Itu tulisan Angké Pis nak tabung itu. Bui. Apa sugih? Mana tabung gitu sugih. Wah, jangan. Dija tabung lah gitu lah. Dija tabung lah, dija. Dagang. Dija tabung. Dagang telur setengah matang. Beli medal yang orang-orang. Tabung, tawang Angké Pipis anggon nabung dija sing dagang bandrek. Meli biu ke peken. Oh, artinya. Nah, itu. Oh, di peken nabung gitu. Jak ngai-ngai. Aduh. Jadi jangan pernah memancing emosi seorang istri dengan bertanya, "Pipisné dibi ja aba luh?" Aduh, suba ngaé masalah nika beli. Seken, seken. Karena seorang wanita kalau sudah ditanya pipisné dibi to kija pasti agak pesu tanduk nggih. Ke peken, ke peken untuk sehari-hari, canang, makan, marainan, mabraya. Aduh, sing genep men 50 tali, 100 tali. Aduh, makanya ada matakon, pipisné dibi. Cukup awai gitu. Awas beli matakon lah. Aing beli nak polos beli sing bani. Pis 100 tali tu sing cukup awai gitu deh. Oh, sing cukup. Buktiné bet tiang mablanja sai bes. Makanya deh, kija-kija aja oyong jumah pas yang liun lampis nggih. Oyong jumah balik lip balik kan. Ajan, betul. Pas, pas. Bunga di atas meja. Pas. Pas. Melarat panan tu tembang deh kija-kija. Saking Widi Widiana, uning Widi Widiana. Ah, niki ampun. Featuring Dek Uli, uning Dek Uli. Niki. Dek Ulun. Dek Uli. Ngelantur nalar wénten tembang Patah Hati saking Ayu Saraswati featuring Rai Peni.